Phooj ywg, tuaj tua nas noj txiv qhov twg na. Tab sis mas leb plaub niag, kws tua leb plaub niag no kuv tua ib niag poob nram hauv paus nrad tab sis mas paub hais tias seb puas laib los tsis laib, kuv twb mus yos ib lwm los tsis laib thiab, ib pliag ob leeg mam li pais yos ib lwm na. Ob leeg mam li pais yos ib lwm seb puas laib li cas, rau li cas. Koj pab tsi ntawm koj na? Plaub tug na. Ib, ob, peb, plaub. Plaub tug no. Plaub tug. Nws yos ib tug seb puas laib ib tug ntxiv. Kuv tua na. Nws kuv tua no laib lawm. Ncaj kuv teb qe ntseg. Teb qe ntseg tshee poob tawv los na. Teb qe ntseg tshab plaws sab no. Laib tsib tug na hmo no na. Ob tsob puag nram ub nrad tag lawm ces kuv pais saib ob tsob nrad ces tag lawm ces yam no los nrog kuv yawg kwv zov pem no na, ces yawg zov ntawm hauv paus ces kuv mus tuaj puag tom ub tod zov. Tsob no thaum ntawd wb twb tua ib lwm laib muaj peb plaub tug thiab na. Ces tsob thib no mas nas coob thiab, nas tuaj coob muaj xya yim kaum tug nkaus thib no, dim muaj plaub tsib tug rov qab lawm. Tuaj tsaus ntuj zog tsob no ces nas dim muaj plaub tsib tug rov qab lawm. Ces wb tseem sab laj tias seb wb yuav pw los yog wb yuav pais na. Ces yog wb pw no ces tag kis kuv yawg kwv tua nas no, yawg kwv tua nas ces kuv pais tua nquab, pais tua noog puag nrad, rau qhov tsob cov txiv nram qaum nrad nquab noj heev. Tag kuv pais pom mas nquab ya plig plawg xwb pas tas. Lawv tsib tus li nej pom no na, ib ob peb plaub tsib. No wb ib kwv tij tua nas tas ces wb los pem tsev lawm. Los pem tsev, yog tias nas coob thiab zoo tsim nyog pw thiab mas tab sis mas kuv kwv ho kub kub taub hau thiab no ces yog ho tsis tshua xab npais ces, kwv ntxawg ho tsis tshua xab npais ces yog kub kub taub hau ces wb los pem tsev, los pem tom tsev teb pem noj tshuaj tod na ces qab tias tej zaum li hnub puav no yog tias yawg taub hau ho zoo no ces wb mam li rov qab tuaj na.